Manipur thugainaba honariba ITLF ki thawong yellow furup nagasingnasu midyeng changaninge nando. Protection and Preservation Committee Manipur PPCM amadi lamdam asigi masagnay ba mayra pay bilup taraga mga yauna siyemkiba. Nupilal numit Observation Committee na sinduna marfuga marisuba nupilal ningsing palan pangthokre yellow furup na taba kukising na Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF hay na mingthonduna Manipur thugay na basang silagliba khongjang asida yellow ngay dagi lamdam asida punna khundami naraklaba furup maruay na nagasing na forum asigi mathakta akan ba midyeng sanganingi hay na PPCM gi convener PH Nandoluwang na phongdokre forum asina chingi yellow furup ki lusing basinggi lup ama oina saktakli basina tungkoy na sanahan krabade aran ba puwari semlakpagi achawba masaka ma oirakani hay na PH Nandoluwang na thangmay bandalay ba ima khuntogan bisanglen da pangthokiba thauram aduda phongdokladuna hay ngasidi chingi mafam kayada puwari da thokidaba Anglo Kuki wargi yumbi khinjinduna Kuki Josingi pari puri gi lamni haina saktaklakhiba sing asisu athuba da midyeng changhoba chumgane Kuki Josing na ngasi satharagliba Manipur thugai na bagi landa asida singnaba laitana thengnagani haina ima ibel sing na chongthorokpa simag khunai miyam gi saukthok chaningai ne adungai kumja lising amaga chamapan subna mari amade lising amaga chamapan kuntraga mapan ge nupilal gi thokdok sing amade tongan ba mafam singda saruk yakhiba thauna leibi mitai ima singda chenkhiba Thauna lingjel gi inot na ngasigi mama oibising na Manipur gi apunbagi saktam gi damak hanba laitana leplakpa nei Kuki Josing na mitai khunja sing da landarak pa leptaba na lana si thingna ba yaitong phamdong basing na lokpham thokpa thodang sing sapsana lobiyo khulngagliba volunteer amade lambi gi nagyata ahing yarek tuna khulngagliba masa singbu tekta kaidana ba honariba maira pai bisingda inthok tuna laithok tuna lainakhra de khulngagliba singi nongmai chindol sing maikai amarom do onsilakba yai hai kheng nakal amaromda social media singda aranba pau sandok ima ibel amade naha kaya gi thamoida khoirang khoisauna ba pokhanduna yellow furup maselgi marakta pamdaba thogdok sing marakta thokliba sing matungda mugana thoktana ba honamina sing tari ba pau sing asi sumi natraga lali haibadu mamutana khantharaga asoi aran yaudana ba aikhoi punna honamina si haina mahakna makata na miyam da phongdok kheng